O ai lou igoa? O lo'u igoa o Samuelu. O ai le igoa o lou tama? O le igoa o lo'u tamā o Tavita. O ai le igoa o lou tinā? O le igoa o lo'u tinā o Maria. O fea e te nofo ai nei? Ou te nofo i Brisbane i Ausetalia. Ua fia ou tausaga? Ua 12 o'u tausaga. O ai tagata o lo o tou nonofo faatasi? Matou te nonofo faatasi ma o'u matua, o'u uso laiti, ma lo'u tuafafine matua. E toafia ou uso? E toalua o'u uso. E toafia ou tuafafine? E toatasi lo'u tuafafine. O ai le igoa o le tou nuu i Samoa? O le igoa o lo matou nuu o Saleimoa ma Afega. Aisea ua faaigoa ai oe o Samuelu? Ona o Samuelu na faua le vaa e faasao ai lona aiga mai le lolo.